Nõua vaheaega. Ei nõua, jätkame. Meie päevakorra 12. punkt on loandmine laste nõustamisteenuse riigihanke korraldamiseks. Ettekandeks on taas sõna sotsiaalabiosakonna juhatajal Meida Kriinil. Palun. Lugupeetud volikogu, järgnev sotsiaalteenus, milleks me palume siis järgnevaks kolmeks aastaks hanke korraldamiseks luba, on laste nõustamisteenus. Seda teenust me oleme ka eelnevalt nimetanud väärkoheldud laste nõustamisteenuseks, aga see teenuse kirjeldus on natukene laiem kui otseselt ainult väärkohtlemisega seotud probleemid. Enne kõike on see suunatud nõustamine lapsele ja pereliikmetele ja perekondadele, kus siis on lapsed ja kellel on siis probleemid laste kasvatamisega toimetulekul. Teenus on meile väga suureks abiks enne kõike eestkoste asutuse funktsiooni täitmisel ja suhtlemisel kohtutega. Kohalikul omavalitsusel on kohustus enne otsustavate meetmete rakendamist perekonna suhtes, näiteks lapse eraldamist perekonnast, kasutada ära kõik võimalikud alternatiivsed ja peret abistavad teenused. Üheks selliseks ongi siis ka nõustamisteenus. Nii et palume luba järgnevaks kolmeks aastaks vastava teenuse hankimiseks. Aitäh! Aitäh! Palun, kas on küsimusi? Küsimusi ei ole. Kaasettekande toob meieni kolleeg Toomas Tein. Aitäh! Austatud volikogu! Möödunud neljapäeva sotsiaalkomisjonis arutati antud eelnõu ja nagu kõige eelnevate puhul, kõik sel korral olid kõik komisjoni liikmed selle eelnõu vastuvõtmise poolt. Aitäh. Kas kaasettekandjal on küsimusi? Ei ole. Repliigisoove? Ei ole. Lõpsõnavajadust? Ei ole. Head kolleegid, panen otsuse hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 28. Palun hääletada, kes on vastu. Vastuääli ei ole, oleme otsus üksmiselt vastu võtnud.